Fy enw yw Ffion Llewellyn a dwi'n gweithio fel apprentice BBC fel rhedwr ar bargain a wedi walk-in. Ers mis Medi dwi wedi gweithio yn Radio Cymru a yn BBC Studios lle dwi wedi gweithio fel chwilydd a rhedwr. Uchafbwyntiau Llwyddon oedd mynd i Eisteddfod yr Urdd efo Radio Cymru lle oedd hi'n cael cyfle i mynd mas o'r swyddfa a ymchwilio'n fyw. Ar ôl gorffen y phrentisiaid, hoffwn ni parhau gweithio fel rhedwr a datblygu cyfryngau cymdeithasol personol. Os y ti'n meddwl am wneud phrentisiaid, byddai'n dweud cer amdani. Mae'n ffordd wych o cael cymhwyster tra gweithio yn y diwydiant.